демуна бре, неки бре, мајмуне бре, јадам бре. Ти јебе матеру пичку бре, безобразну бре. Питај само Шонета за мене и поздрави ми брата Шонета, разумеш? А ја ти ќе опрозговарамо идучи пут, не ќе бити овако лагано, разумеш? Ја се извинеш за срања која прекаш ми поминјеш покојно гоца, ја продајам слике. Мајмунчино бре, една смрдива бре. Нема ми чути бре, пичко од една изграда бре. Еј бре, буразир, тото мене не пие воду бре. А ниси био такав уживо, а што сте утро? Нисам био, зато што имам мупо, зато што не сем на улици. Јебам ти мупо, мајку, пичко. Јеби, јеба ќу ти ја матер кад те будем видо. Дојди таму, не, ти гледам клипове, брате, и не верувам. Маму ти мртву, јебем у пичку. А си заебан, не сери да си толку јак. Чекај, си толку јак, брат. Чекај, ери, што сте утро, а? Што се бре утро, дојди сад одма, ево ме на зеленјаку испред мека, чекам те бре. Чекај, немој те посхумне, да сам те сахранио, шта ми ту, сами плачеш бре, а? Шта, ја не плачам, буразру, ја те зовем да те питам дал си нормалан, ти друже имаш неку шифру бре, буразеру бре, имаш шифру бре, имаш шифру друже, имаш сурову шифру. А сад имам шифру кога ќе те убијам, а? Што продаш пиќе од покојно пчале? Умирем од смеха. Не продаем ништа. За тоа што ми поминеш покојног оца, јебаќу ти матер, разумеш? Јебаќу те уста, полако, полако. Има времена, јебаќу те уста идучи пука те видим. Ово ти е било данас лаганица, прошло си лагано, а идучи пути наебо, разумеш? Идучи пут ти готов. Глумиш, мангупа. Полако, полако. Ајде, ќе дојдем, дис? Ево ме испред зеленјака на мекот, мекала. Ајде, чао. Чекај. Једва те чекам, брат. Чекај, маму, ти јебе.